Oh, strike bro. Oh, strike lagi bro. Strike. Oh, strike lagi bro. Oh, besar lagi bro. Mantap, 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 mantap. Besar lagi nih bro. Oh, oh, besar lagi nih bro. Mantap, tuh. Oh, mantap. Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore mas bro. Jadi saya memancing sepat. Saya sudah muter-muter nyari spot tapi nggak ketemu juga. Akhirnya saya tetap kembali ke spot saya yang dulu, yang pernah ada 2 video yang saya dapat dari sini. Kita mancing di sini aja dengan kamera seadanya. Saya membawa kamera cuma satu, jadi kita nggak bisa ngesut Lampung hari ini mas bro. Oke mas bro, kita lanjut. Oh, strike. Oh, strike kita. Strike kita, bro. Wah, lumayan nih. Strike. Strike sepat kita, bro. Mantap, bro. Oh, strike lagi. Besar nih, bro. Babon yang kita rapat, bro. Tuh, mantap juga nih ikan. Oh, besar lagi, bro. Mantap, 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 mantap. Besar lagi nih, bro. Oh, oh, besar lagi nih, bro. Mantap, tuh. Oh, mantap, mantap sepatnya sini.
Strike lagi. Strike lagi, bro. Oh, strike, bro. Strike juga akhirnya di sini. Tuh, lebar tuh. Mantap. Mantap, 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 mantap. Oh, strike lagi, bro. Strike lagi. Mantap. Lanjut lagi. Oh, betok, bro. Betok melarikannya nih. Betok, betok, betok melarikan pancing saya. Lanjut lagi. Oh, strike lagi. Strike lagi kita, bro. Aduh. Lanjut lagi, bro. Tuh, babonnya keluar, bro. Oh, strike lagi, bro. Mantap nih, bro. Besar, bro. Bro, besar, bro. Aduh. Besar, bro. Bro, besar, bro. Mantap, bro. Tuh. Ah, itu yang kita dapat, bro. Hari ini saya dapat serendang nih. Tuh, besar nih, bro. Besar, lumayan besar nih. Tapi tidak saya rekam karena ini memang jauh dari tempat saya nongkrong. Jadi saya takut tadi bawa kamera, takut jatuh. Ini serendang saya, mas, bro. Besar ini. Nih, saya dapatnya banyak nih, lumayan. Lumayan.
Oke Mas Bro, sampai di sini dulu video kita Mas Bro. Sampai ketemu di video saya selanjutnya. Kita nggak sia-sia muter-muter nyari spot, akhirnya kembali ke spot yang lama dan menghasilkan mantap. Oke, yang belum subscribe silahkan subscribe di bawah video ini Mas Bro. Jangan kapok nonton video saya. Semoga terhibur. Salam mancing mania, mancing sepat panas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.